1B, just plotio'r pwyntiau, 2 marc am blotio nhw'n gywir. A wedyn 1 marc, na myddeuwch i mi, dy ddim yn hawdd efo'r offer yma, ond siŵr newch chi wneud cael gwell hwyl arni, ond bod o'n llinell o'n gromlin eithaf dyn nhw'n ddrwg na chdi, chwarae teg, os ti'n gwybod. Iawn, eitha llyfn, jyst ysgolwch wneud hynna, ynde, ysgolwch hynna, a wrth gwrs, so, X mawr o hynny, da chi'n cofio hynny, da chi'n gwybod hynny, ddechrau. A ysgolwch, wrth gwrs, dim llunellau syth. Felly, mae hynna yn no mawr yn dydi. Mae wedi uno, reit. Felly, wrth gwrs, mae hynna yn iawn. A wedyn y trydydd un, da chi angen ysgoi ydy pan ydych chi yn gwneud be maen galw yn lliw. Pan mae bobl yn gwneud yw llunellau dwbl, llunellau tram. Okay. Dyn nhw ddim yn hoffi hynny chwaith. Felly, 2 farc am blotio. Yn ofalus, chi'n cofio bod un sgwar fan hyn bob tro yn 20, ynddo? A wedyn bod un sgwar fan hyn yn 400, ynddo? So, na ni bod chi'n bod yn ofalus amdano fo. A wedyn 1 marc am y llinell am gromlin taclus. A dyna diwedd ar cwestiwn 1B.